Mboga ya Rais Ruto ndene ya kaunti ya Meru niruo rwaria ruritite na mbere kaitene ka ruria turikia kwaria kiri mubango ya rwa siasa, ta na mbere kwaria na batu witwira maoni yaku na yariku iguru ria rwaria rura turikia kwaria kiri mubango ya rwa siasa kiri ndiunga ya rais na mantu ethire akiaria na ibiiko biongwa bithire biutongethie kiri rwaria rwa rais kiri ndiunga yawe ndene ya kaunti ya Meru. Yana tukuthura ndaite kiri nteto cia weru thaa 3. Rais Ruto kuruguria waki bwa kithii kia mutu ya ng'ombe ntere cia Mitungu na utirimana na Lemberia. Erekeri ba iwanda batigethire baikumia arimi kiri mantu igi marandu nyuma ya kanju ya maminista kwebelia andu ria bilioni 6.8. Minista wa kigina Professor Njuguna Ndung'u kuthoma bajeti ya mwaka yo 2024-2025 iria iringithi trilioni 3.9. Mwekuru wa ukuru bwa ati mwa utaririo kulukira kinyamara nyuma ya kwijirwa mwana ni mucore wawe. Mwananitwa wa mathithio ni Maureen Kirimi. Rais William Ruto muthenya uria wari na aliungite kaunti ya Meru, aria ambiririe ndiunge ntere cia Mitungu aikire yere musingi kururia waki bwa kithii kia mutu ya ng'ombe na riitwa Meru Maziwa Millers, kithii kiria kiatiirwe ubwithia bwa tani 12,000 cia mutu ya o mweri. Nyumene, rais nethire ikinya ntere cia kieni kia Gitoro na aratirimene na arimi kiri mukondo yo kenda yo ntuku ya arimi beria nthigurune, arethirite atumiire kwongerera kwa bilioni 2 kuringa njeki urimi bwa iria ria ng'ombe nthigurune. Rais akuthia atene na atongeria nkabo aria munini wawe Rigathi Gachagua, CS Mithika Linturi, Kithure Kindiki na wa iwanda Simon Chelugui na abunge amwe na MCA ba kaunti ya Meru. Muthuri Muriuki aina wa nteto ii. Muthenya wa narua, arimi beria nkuruki ya 45,000 bakinyite kieni gia Showground nikenda kujira mucemanio jwa kimwaka jwa kenda jwa kithii kia iria kuuma ja ndene ya kaunti ya Meru. Kiri mucemanio juju, mugeni wa gitio okai mutongeria wa mugongo Doctor William Samoei Ruto, aria amwe munini wa Rigathi Gachagua, na amwe na atongeria bangi kathumba kuuma Meru na kinya Kaome. Bwa mbere ni abisa munene wa kithii giki, Kenneth Gitonga, akiuga uria kithii giki kia iria kiumbite kwithirwa gikiumbana. Slogan yetu ni maziwa na pesa. Sisi hatukuangi na ajenda mingi. Tuko hapa kuulizana vile tutaongeza maziwa, na hiyo maziwa itupatie pesa nyingi. Na hizo tu ndio inakuanga ajenda yetu hapa. 2011 tulikuwa na 10,000 liters only. I am happy to report saa hii, His Excellency, we are the best in the country in terms of volume, producing 560,000 liters per day. Mworoto jwa mbere jwa mutongeria mugongo gukinya Meru ni gutigira kurigiria gwakwa gwa kithii kia irio kia ng'ombe, aria ejene milioni 100 kwambia untu bubu. Na Meru Central Dairy walituambia serikali isaidiane na nyinyi ndio mutengeneze kiwanda hapa ya kupunguza gharama ya chakula kwa wakulima wa Meru Dairy. Leo asubuhi nimekuwa pale, tumeweka jiwe la msingi. Kabla ya mwisho wa mwaka huu, hiyo kiwanda itakuwa tayari. Hawa mandugu waliniambia wanataka serikali itoe milioni 100. Si ndio, boss? Na mimi juzi nimeweka milioni 100 kwa account ya Meru Dairy ya kujenga, ya kufanya hiyo kiwanda. Kiwanda inaitwa Meru Dairy. Ile shinda yote wakulima wamekuwa nayo, ile mpango umeanza pale Mitunguu ya kiwanda ya kutengeneza chakula ya ng'ombe ama ya mifugo. Hii ndio game changer ambayo itasaidia wakulima. Na pia mwaka jana nakumbuka ulitoa duty ama VAT kwa raw materials zile tunatoa nje. Akiuga kiwanda kii kiarugurwa, into biria biatumika kuma Kaome birete bitikugitithwa ugoti. Uangalie vile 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 tunaweza kukubalia dairy kama ya Central, hii Meru Central. Wakati hiyo kiwanda yao imefunguliwa, allow them to import yellow maize duty free, ndio waweze kupunguza gharama ya chakula ya ng'ombe. Bojairi nandi ni mantu jegie mbeu e ng'ombe. Mutongeria wa mugongo agika wira ni ati minista wa urimi akethwa akiinika uguri bubu. alikuwa mtu wa kwanza, His Excellency, kusema ya kuwa hii mbegu tunalipa sex semen 8500 ni kubwa sana, His Excellency. Na ndio tulikuwa tunaomba hiyo mbegu ikiweza fika 1500, 2000, ile sex, ng'ombe ikipewa mbegu, najua itazaa kike, itasaidia sana. Mbegu ya sexed semen, na hawa watu wa Meru Central already wameweka order, na kuna zingine tumewaletea siku ya leo na Agric iko hapa. Kwa hivyo wakulima, mkienda mjue rais vile alisema anataka kufanya breed improvement, tuongezee maziwa. Hiyo mbegu iko na nyinyi hapa sasa, na kwa hivyo hiyo ni story tumemaliza. Tulikuwa tumekubaliana ya kwamba bei ya hiyo sex semen itoke shilingi 7000 mpaka 3000, si ndio? Huyu waziri akasema apunguze ikuje 2900. Sasa iko amri ingine, waziri, na itabidi uende utekeleze. Si uliuliza nitoe amri? Sasa enda punguza hiyo kutoka 2900 mpaka 2000. Ifika hapo 2000. Si ndio? Si aliuliza mwenyewe, mimi siku, sasa unajua. Sasa bei mpya ya sex semen ni shilingi 2000. Na mworoto jwawe ni gutigira ng'ombe nkuruki ya milioni 22 iguchanchamwa nikenda kuthiria mirimo, nontu buu bugatethire mono thoko ya iria. Kesho kutwa nitakuwa na mkutano na rais wa UAE kwa sababu ya soko ya maziwa ile tunataka kuipanua pale. Malalamiko yao ni moja, ya kwamba bado maziwa yetu inapatikana traces kidogo, na ndio sababu tunataka kufanya vaccination. Mimi nataka niwaeleze, tumetafuta pesa, ng'ombe yetu yote Kenya, every cow in Kenya, 22 million heads of livestock will be vaccinated. Kubaliana na rais wa Marekani ya kwamba kati ya yale mambo ambayo tunaweza kuuza Marekani ni products ya dairy kutoka Kenya. So, mimi nataka niwaulize, ili hiyo soko ifunguliwe, lazima tuondoe magonjwa, tuweke disease free zones, tuhakikishe hata ile ng'ombe tunauza ya nyama iko pia haina traces ya magonjwa. Akiuga mworoto jwawe ni kwona uguri bwa iria bukwongereka na mbetere mantu jaa jonthe ni kwona into biria bikuthithia iria uguri bwabio bukwinama. Mimi nataka kukuuliza uhakikishe the minimum price ya maziwa Kenya ni raw milk is 60 shillings a kilo. Ikifika 60, Your Excellency, shida yetu sasa kama wakulima wa maziwa itakuwa imeisha kabisa. Nikiwa katika mkutano huu, tuko na representative wa hiyo kampuni ya India ambayo wanafanya kazi na sisi, na PS ambaye anasimamia yuko hapa. Bwana PS, yuko hapo? Maneno hiyo nimesema ni sawa sawa? Yeah? So, wewe pangana na huyo mtu wako, ndio huyo. Huyu mtu huyu mnaona hapa, huyu Muhindi. Huyu sasa ashikane na CEO wetu wa Meru Dairy. Huyo mtu ako na packaging material yenye iko bei ya chini, itasaidia hawa wakulima ndio tuweze kulipa pesa zaidi iende kwa mkulima, pesa nyingi isiende kwa mambo ya packaging na hiyo mambo ingine. Muthuri Muriuki, Weru TV, kuma Kiniki Showground. Kiri ndiunga yawe kauntini ya Meru ntuku ya rwari, Rais Ruto nonekete kwithira nindi aitaria mibango ya thirikari ukonia urimi bwa kaua, akiuria erekerie ba iwanda bia kaua kumenyera batiukumia arimi kiri marandu ringi nyuma ya kanju ya maminista kulukia kwambirirua kwa irandu ria bilioni 6.8. Kulukia rais narombete abunge utiire nibo kulukia budget kenda kumbithia thirikari ukinyaniria mibango yayo kiri Akenya. Augite batiire nibakweyana ngugi nkuruki ya 300,000 kulukira mubango uyu thirikari yo nyumba cia thirikari ya mauri ya nthi na mubango uyu na muambo yo comba affordable housing ndene ya nthiguru ya Kenya. Mutugi Kare aina riboti ii. Kiri ndiunga ya mutungiri wa mugongo Daktari William Ruto aja Meru, ambiritie gicigo mbunge kia South Imenti, nethirite akireta mbasi njeru kiri cukuru yote ya Nobundi ya Mitungu, na kinya kuruguria murandi jwa kithii gia kuthia irio bia ndithia kiria kiri ntere cia Matendeni. Mutongeria uria ukwijene na atongeria nkabo, ari o kinya mubunge wa ku Daktari Shadrack Mwiti. Huyu ni president wa maendeleo, sisi tuko nyuma yake mpaka wakati Mungu atapenda. Excellency, ita create employment na vile vile itakuwa soko ya ile vitu hii region yote inalima. Sisi wakati huo mwingine tulikuomba mambo ya airstrip. Hii airstrip ikiwa upgraded to an airport, kama vile Kakamega, Bungoma au Migori ilifanyika, hii factory itapata watu kuingia wakati wowote. Vile vile, Your Excellency, ulituahidi lease ya Malimba, tutaipata na tangu wakati hiyo hatujaipata na tunaomba inaendelea. It is in the process. Nakushukuru kwa hiyo. Asante sana, na sisi tuko nyuma yako. Tutafanya kazi mpaka sisi tuone Kenya imeendelea mbele. Ruto akiaria naugite kiumia giki natirimene na abunge ba ja Meru na betikaniria kuriukia mirandi iria yakwamire. Tumekubaliana ya kwamba mambo ya stima iliyokwama hapo nyuma, sasa tuko na mpango mpya, tuko na contractors wapya na tuko na pesa bilioni 1.2 ya Meru County kwa sasa, na tutaongeza ingine bilioni 1 ikuwe 2.2 billion, ndio tuweze kuongeza wale watu hawana stima Meru County hii, tuwafikishie stima makwao. Hizi barabara zote zilizokwama, kwa sababu najua kuna barabara hapa imekwama miaka 4, miaka 5. Sasa tumepangia mwaka huu. Mwaka uliopita ilikuwa ni wa kuthibitisha uchumi. Mwaka uliopita ilikuwa ni kusimamisha mambo ya kilimo ndio ikae sawa sawa. Mwaka uliopita ilikuwa ni kurekebisha mambo ya elimu ya watoto wetu. Mwaka huu ni mwaka wa kuunganisha stima, kutengeneza barabara na kuweka maji. Kingi Ruto nooritie abunge kuthithia na mpwi kenda gukurukia mbanjeti ya mwanka jwa 2024 gwita mwanka jwa 2025, kenda gutigira mirandi iu bakwenda gukwamura ikwita na mbere. Tafadhali harakisheni, pitisheni budget haraka haraka. Hawa wakulima wanataka stima. Hawa wananchi wanataka stima. Ama mnasemaje? Si mnataka kuwekewa stima? Kiri arimi ba kawa, Ruto naugite ni bethirite bakiriturwa mirigo ya marandu, kenda kinya bo bakagunika ta arimi bangi. Tumeidhinisha shilingi bilioni 6.9 kuhakikisha kwamba wakulima wetu wa kahawa wanaondolewa mzigo ya madeni. Na tumekubaliana hivi, mambo matatu. Ya kwanza, tumekubaliana hiyo pesa sio ya watu hapo brokers ya katikati. Hiyo pesa lazima ifikie mkulima mwenyewe. Hii pesa ni deni ya wakulima waliolemewa, ndio serikali tunalipa. Ruteerene rwa Beteresa, Ruto ariuga kinya arimi ba kawa no mwanka kinya bo bagunike na ya thirikari irendagwa ciringi 2,500. Tumeambia cooperatives wote wa kahawa, mambo ya kulipa mbolea shilingi 6,000 kwa wakulima wa kahawa itakoma. Tumeweka bei ya mbolea ni shilingi 2,500, na hiyo ndio serikali imesubsidize. Na kenda kuthiria mathina jegie kimera giki gia kawa, mibango ya Ruto ni iji. Tumekubaliana ili kukomesha hii maneno ya madeni. Tumesema hakuna deni inachukuliwa na management ama board bila ya idhini ya wakulima wenyewe. Tunabadilisha sheria, nyinyi wabunge, sheria iko bunge, harakisheni ndio tuweke usimamizi ya sawasawa, tusimamie kahawa, mapato iingie kwa mfuko. Mwaka huu, kwa sababu ya usimamizi mzuri ambaye tumeweka, bei ya kahawa sasa imetoka shilingi 60, 70, sasa ni shilingi 100, 120. kwa kilo 1. Muthiene Ruto naugite mubango jwa housing no jwitite na mbere, na ni jwithirite jukiguna mbeu inyingi na ngugi. Aria akuga bategete gwikinya mwanka twitite, barenda murandi juju jwithira juri na twanya twa ngugi 300,000. As I talk to you today, tunajenga nyumba 100,000 tayari. Tuko na vijana zaidi ya 180,000 wenye taaluma mbalimbali kama zile mnasomea katika hii shule, ambayo wanafanya kazi katika mpango ya housing ya Republic of Kenya. Ile kitu mimi nataka niwaambie vijana wetu ya kwamba hiyo program ya housing by next year itakuwa inaajiri vijana 300,000. Kuuma Mitungu, gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutungi Nkare. Minista wa kigina Profesa Njuguna Ndung'u ntuku ya rwari nakinyite mbunge nene kuthoma bajeti ya thirikari ya Kenya Kwanza kiri mwaka yo kithirikari yo 2024-2025, iria nende iringite trilioni 3.9. Kiri bajeti, thirikari cia kaunti ni ikwirirwa kwamukira bilioni 400, thirikari ikirirwa kuthurania woti bwa trilioni 3.4. Mwankira thaa ii irandu ria nthiguru ya Kenya ni trilioni 10.3, kuringana na minista uu. Anthony Kathenya aina nteto ii. Thaa 8:30 cia muthenya wa umuthi, waziri wa kigina Njuguna Ndung'u alari bungeni nene kuthoma bajeti ya thirikari ya Kenya Kwanza ya mwaka uju wa kigina wa 2024 na 2025, iria ni ya trilioni 0.9. Kuringana na Njuguna Ndung'u, thirikari ya Kenya Kwanza ni kirite urito munene kiri mubango wa bottom up, ndwang'i kathumba iri urimi, gukiria biashara nini, gwaka nyomba cia marii manini, utungata bwa ugima bwa mwiri, amwe na gukiria uthomi bwa mitandao, amwe na gukiria taranta ikinenkagirwa urito munene. And in light of the revenue challenges, significant expenditure demands, spending in the financial year 2024 to 2025 will focus on bottom-up economic transformation agenda priorities on five core areas with the highest impact on the economy. Rwang'i rwa urimi rukinenkagirwa bilioni 54.6, kigina gia Hustler Fund nakio gikinenkagirwa bilioni 5, kenda gukiria biashara nini, bilioni 92.1 ikinenkagirwa kiri waki bwa nyomba cia maguri manini, nacio bilioni 127 ikinenkanagirwa kiri utungata bwa ugima bwa mwiri, bilioni 10.3 nacio ikinenkanagirwa kiri uthomi bwa mitandao na gukiria gwa taranta. Mr. Speaker, to attain food and nutrition security, I proposed an allocation of Kenya shillings 54.6 billion for various programs under this sector. Continue supporting this initiative, I have proposed an allocation of 92.1 billion shillings for the housing, urban development and public works. Towards this end, Mr. Speaker, I have proposed an allocation of 127 billion to the health sector to support various activities and programs. These include 4.2 billion for Kenya shillings 4.2 billion for universal health care coverage, coordination and management unit, Kenya shillings 2 billion for free maternity health care, Kenya shillings 3.6 billion for managed equipment services. Mr. Speaker, investment in digital superhighway and creative economy continues to play a critical role in enabling the government achieve the objectives of bottom-up economic transformation agenda. Kuringana na waziri uju wa kigina, rwang'i rungi ruria rugunikite anene ni sekta ya kithomo, bilioni 656 igitengagwa gukiria rwang'i ruru, amwe na kuthiria mathina maingi maria makwinyiria sekta ino. There are a number of issues that have been addressed. One is the issue of school feeding that has been actually, I know there have been a lot of hue and cry, but the government was able to put in 3 billion shillings. We also have the issue of JSS teachers, which they have been in the streets for quite a while. There is money for them to be actually permanent and pensionable. They shall be turned into this July. We also have the issue of schools destroyed by floods. There is quite substantial amount of money put in place to renovate, actually to put in infrastructure in place. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya. Nyuma ya minista wa kigina Profesa Njuguna Ndung'u gutariria bajeti ya mwaka yu, Atongeria mwanya ni baritite maoni yo ukonia bajeti. Bamwe ba bunge ni bameneretie wiriro bwa thirikari bwa ukuronia woti bwa trilioni 3, bakiuga murio uyu jukethirwa juri jumurito mono kiri Akenya na kinya untu buu bomba kurea ukinyanira. Nkuruki ni bethirite bakinyiria ati ubatu bwa thirikari kureka kwithira betumira mbeca kiri mantu jatine itumi mono kiri micara ya andiki ba ruu no wendi bwa nthiguru cia oome amwe na kinya kwithira bakiromba marandu na mbeca ititumike kuguna Akenya. Nanywe minista jwa kigina Njuguna Ndung'u kwithirwa akithoma bajeti jwa nkuruki ya mathaa jairi akuthiria na umara, abu kinya bo baumara, twatirimana twabure maoni jao bethirwa bakiariria, aria tutirimanire baria bagwata thirikari mbaru na baria batigwata thirikari mbaru, na maoni jao jokari uju. Ikiria. Hii budget ya leo, naweza sema kitu ya kwanza ni kama ni ambitious budget. Kwa nini nasema ni ambitious? Ukiangalia budget iliyosomwa mwaka ambao umepita, mambo mengi hayakutekelezwa. Tumeingia kwa mwaka mwingine tukiwa bado tunadai serikali pesa ya CDF na pesa ya mambo mengine. Saa hizi amesoma budget ya 4 trillion, na ukiuliza hiyo 4 trillion anatarajia kufinance ama kuilipia ama kuigharamia na pesa gani? Ukiuliza sasa, anaangalia mambo ya ushuru, na sisi tunamuomba, tunamwambia kama wambunge, hatutaruhusu aongeze ushuru. Itafika mahali lazima kuwe na austerity measures. Badala ya, kwa mfano, mtu fulani kama waziri awe na gari tano, itabidi ipunguze kwa tatu. Mjumbe anatakiwa kuwa na kitu fulani, lazima ipunguzwe. So, sio lazima tuende kuomba nje kufinance the gap ya budget. Ingawa sisi kama bunge la Seneti tulikuwa tunatarajia tutapata zaidi ya bilioni 10, bilioni 415 tungepata. Lakini inaonekana ya kwamba ingawa bajeti ni 4.2 trillion, tulikuwa tunatarajia tupate hata more than 500 billion ndio ilingane na ile mahitaji za kaunti zetu. Some of these proposals, tukingoja tuone hii report itatu kutoka kwa finance committee, alafu tujue, kwa sababu kuna taxes hapo haziwezi, na hiyo inamaanisha tena gap ingine, so lazima tuangalie hivyo. But in terms of projects priority ya kufund, hakuna shida, lakini hapo ya kuraise revenue kuna shida. 46 billion sijui wameenda kuweka kwa youth, lakini hawa vijana ndo wanahangaika, huwezi kuziona. Nimeona zingine wameweka mpaka kwa hawa ambao film wa industry, film industry watu wanahangaika, mpaka kule content creators pia wameenda wamekatwa. Sasa sijui hii ambayo inatengwa, kutenga, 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 ambako huwa kunatengwa, hizi pesa zinatengwa huwa zinaenda wapi? Hiyo ndo swali ambayo mama kaunti wa Mombasa leo mimi nauliza. It's always good to pay tax, but I think it's still early as a country that is still trying kuona kama tunaweza create job opportunities amongst and encouraging young people to come on social media for content ama whatever. We need to encourage and even have some kind of inaitwa incentives to attract them to come into the industry. Mambo ya ufisadi imekuwa changamoto katika kaunti zetu. Hata katika kaunti ambaye ndugu yangu hapa anatoka, imekuwa changamoto mingi sana katika mambo ya ufisadi. Mimi nataka niulize bunge la kitaifa, waweke pesa ya kutosha katika EACC, ndio waweze kupambana na ufisadi. Na nontu nandi bajeti ikwithirwa ikibangwa, kiria gitigere ni Akenya kwithirwa bethariria metho, kwona na mbeca cietho cigikirwa, ethirwa igitithwa ngugi, wategera kwina kiriro gikingi, nontu bwa ugoti buria bwitite kugitwa. Nkiripotera Ntoshoro TV, kuma gikarone bia bunge, king'inang'inene kinene ki mucicio Nairobi, mbita Boniface Mongera. Tuone kanya ka mbere ga kuno kweta kuraya, ncokerete na nteto ingi. Aana baku nibo uturo bwa ruuju. Ritana mwana waku wega bwa gwikaga muthithu ari o munini, kenda ombaga kubangira ruuju rwawe na Solution Sacco Hippo Junior Account. Baritane ati uchumuni yonthe ni ya gitumi, na gwikaga muthithu rionthe ni bubwega niuntu bwa matuku ja nyumene. Muthithu jukabatetheria gukura. Ni twitikairie free internal standing order, na nkuruki turi na fund ya twana na jangi jamaingi. Rugura Hippo Junior Account kiri rwangi rwetu ruria ruri akui nagwe, na wigwatire Hippo Junior Piggy. Carnegie Bank utheri kenda kuthongomia wiki bwa muthithu. Kugwata nteto nkuruki, turingire thimu gukurukira 0728 787 972 kana uriungire mutandao jwetu www.solutionsacco.com. Solution Sacco, your ultimate financial partner. Nutwire ukithangikagwa ni mirimo mwanya mwanya, nandi ugakua nkoro kairi. Mukeo Nutritional Herbal Clinic, turi aja nontu bwaku. Tutiritaga murimo jwa cukari na mieri 3, high blood pressure na mieri 3, arthritis na mieri 3, low libido na ntuku 3 na thina iu ikathira buru, ironda bia kiu, allergy cia mithemba yonthe, thina ya mugongo, kwaga mwana kiri antu aka na arume, na mirimo ingi kathumba. Aja Meru, obisi cietu iri Kalcare akui na nduka inene ya Magunas iria yari Uchumi, na turuguraga kwambiria thaa 2 cia rukiri mwanka thaa 11 cia ugoro. Maua, turi Samak Lodge nyuma ya Ken Silver, na no turiungire ntuku cionthe cia Jumatatu, na obisi cietu iruguraga kwambiria thaa 2 cia rukiri mwanka thaa 11 cia ugoro. Nkuruki, gwatanira na ndagitari umunene mutaaramu J Mburu ntuku cionthe cia Jumaine kwambiriria thaa 2 na ndaika 50 aja kwa Weru TV. Kumenya mantu nkuruki, araniria na ndagitari umunene mutaalamu J Mburu gukurukira 0721 640 369, 0721 640 369. Mukeo Nutritional Herbal Clinic. Tunatibu, Mungu anaponya. Mwezi huu wa Mei, changamka na StarTimes. Tunaleta joto la channels mpya na shows mpya kwa ajili yako. Chagua bouquet yako na uwe connected. Enjoy magic na adventure zaidi kwenye Kili Channel. Oh man, this is gonna be awesome! Ni sherehe zaidi kwa wapenzi wa spoti, wrestling, basketball na football. A goal to send a message! Lipia subscription yako uwe connected. Guswa hisia na drama na telenovela freshi, movie kali, documentaries, mziki na lifestyle channel. Changamka na StarTimes. Let's get ready to Download StarTimes On app kwa burudani kemkem wakati wowote, popote ulipo. StarTimes, furahia maisha kidijitali. Twende kwa Baita for the Meru Rugby Sevens Tournament pale Kinoru Stadium on 15th and 16th June 2024. Teams ni noma, expect real action, cash prizes, fun na wasanii wapendao wakitesa pale kwenye after party. Ticket ni 200 regular, 1000 VIP and 1500 VVIP. Grab your tickets now via ticketsasa.com. Hii si ya kukosa. Be there or be nowhere. Karibuni Meru. Mwago juju jugwati mbaru ni Weru TV na Weru FM. Nilikutengenezea kitu. From different worlds, come a trio with a shared destiny. Ikulinde na ikuongoze. Where will the fashion runway take them? Mimi nitachunga maua yetu vizuri sana hadi we narudi. Family business is everything. The Beauty and the Beats. Shanga, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus. Mabate. We mama mabate. Mabate. Ukipata baridi, nunua mabate. We mama mabate. Ukitaka usingizi, nunua mabate. Mabate. Ni Rhino, ni Rhino, ni Rhino, we mama mabate. Ni Rhino, ni Rhino, ni Rhino, mama. Ukitaka kununua mabati, chukua Rhino Mabati kutoka Rhino Mabati Factory. Wanakupa exact measurement ndio usave pesa. Ama namuna gani? Awe. Mabati ya sasa ni ya Rhino. Mabati ya sasa ni ya Rhino. Chukua mabati mama ya Rhino. Mabati ya kudumu ni ya Rhino pekee. Nukubanga gwita kwongera kithomo giaku nthigurune ya USA kana Canada? Ithirwe iri undergraduate, accelerated nursing, masters, PhD kana kurutana America, Africa Airlift Initiative ibakumbithia gukinyania untu bubu. Ni twejanaga visa coaching, career guidance na motungata jangi ja gitumi. Turingire thimu gukurukira 0719 857 754 kana 0799 047 279. Riungira obici yetu iria iri Nairobi, Muthaiga Square, ntagaro ya Muthaiga Police Station, first floor, obici namba 7, kana obici ya Nkubu GM Plaza, second floor, obici namba 3, ntagaro ya Nkubu Police Station. Africa Airlift Initiative, success beyond borders. Mwekuru wa ukuru bwa ati ati natina kithikiro nyuma ya kuremwa kuthiatira na kumenyana na mwana wa miaka 3 ari Betty Kanana, uria utura ntere cia mbari ya Maua, aria athira ati mwana wawe ayukirwe ni umwe wa acore bawe na riitwa Caroline Njeri. Ari watiire mucore uyu mwana wawe amukaririe, indi mwanka thaa ii ni mweri umwe uthiri na atamwona. Kiri nteto ii tukinyirite mbere twita ruuone, mwekuru uyu na watikanite na mwana uu ntere cia Gatunga Tharaka no ukinywe tuuke borisi kia Maua. Dennis Mugendi na nteto ii. Bururu bwa mwana uria abwiji i ng'ina. Aibu rurari nabu Betty Kanana nyuma ya kaana kawe kaari ka mianka 3 kagwitwa Queen Angel Wangari, kuyua i mwari mucore uria barakaraga nawe mutaene jumwe nteerene cia mbari muciini o Maua. Mucore aimenyekithanagia na riitwa Caroline Njeri. Ndina mwana wiyitwe na aiyirwe gwi tariki 30, aiyirwe gwi tariki 30. Umwiyite twari awe nyumba imwe, ari mucore okwa. Keya atuundiungira, atuundiungaira, ntuku atirimire ntiku iyo yaire, arathambia mwana, aratura we. Neetawe na kuuma au ntamwona ringi. Mwana eetawa Queen Angel Wangari, mwari niwe uretire awe, eetawa Caroline Njeri. Njeri aririkana akinyire aciethitie mwari umwega, araewa gikaro ni Kanana, barakarania kwa igita, aria kinya Njeri agwatire iu na kutharimwa na kaana, indi karakua. Mwari uu ituriite awe kwa kaita, kuuma kaana kau gakwa kena mweri, iturianirite awe kwa kaita, akamata mimba mbere, na ara delivery mwana bwea. Ya mwisho kaana kau keerwa gatikwania pumzi, ka pasi, mimba ijiri ntelerwe naa yeetire. Ontu ntai na ukuyi bwani, ontu ntamenyere naa yeetire mimba ijiri. Indi guti kaana ri. Nyuma ya igita bagikaranagia ou na wendo, Kanana akumutiga na kaana kawe, nirio agucoka ethiririe Njeri na cendukire nako. Kwonekana ationekane kairi, na icio nteto nandi iretete kieba gikinene, na bakuromba uria akabona aringe riboti. Baturire ekirite mwaka na irinda ria pink, nawe ni ekirite kaskati na katop ka cia pink, na aitura kwi baba i plotine ibamwonere, na bea bambira ni aturire awe. Kuuma au ndamweteera gwatuika ati ucoka, ni amenyeretie utura awe tu, aeta ndukene akamurira sweet bacoka, lakini ntuku iyo beetire awe na atamucokia mwanka ruari turi. Kuma ntuku iria mwana uu eetire, mwari uu naturaa kuya plotine ibararianaira, itwabonaa mwari uu bakiani noe bakarianira au, we buria bararianaira utikimenya inya ni acore, bakaraa au sisters. Lakini ntuku iu e mwiso, mwari nathambirie mwana na aratura noe areeta. Twamweteera ntuku iu aria akwija rujune, aukene. Madam uu natesegere mono inya kuthiurunka tauni, amucuite kuthiurunka nau tauni utuku, mwanka ruari. Mwanka thaa ii mwari uu atacoka, indi bararia na sister okwa, na atonana ciena uthuku mwari uu, inya tutetikacia ethirwa neetite na mwana. Ithaa ii turetikirie. Indi tumucuite kuonthe, guti no tutimucuite. Indi babakamwona ni baripoti gituone kia akui, aumbe gucokia mwana uu sister okwa inya atiraara na thiri. Nteto iji ciri ruone, mwari uju nagwatikanirite nterene cia Gatunga Tharaka bari na mwana, aria akinyithitue gituone kia borisi kia Maua. Aratwathirire ni askari wa Tharaka, ekwona kaana buria gakuurirwa njirene, ni auri mono mpuro, ni aumizitwe, ni abwithitwe mantu yangi sehemu ya siri, ni ekiri Ameekewa piripiri, ni amuumizite ukwingi mono mwiri, mwongo ni amuumizite. Alinichapa. Na nini ingine? Alikuchapa wapi? Mgongo. Na wapi? Huku. Nilikuwa uchi. Dennis Mugendi, Weru TV, muciini wa Maua, kaunti ya Meru. Uria ithurano bia kiama kia UDA bithengerete kaunti ya Tharaka Nithi, ikundi bia kisiasa ni biambiritie uciayania kiria kieru buru nende kiretete amwe mubunge wa Tharaka Murugara na wa Chuka Igamba Ng'ombe Patrick Munene. Na mbere buru, mubunge Patu nethirite nende akiumira werune na kwendekithia mubunge wa Tharaka Njiji Murugara kuyukia nkathi cia utongeria wona kibindi kia ngavana Njuki kirika mwaka jwa 2027. Iti kindi kionekete ukuciria muthutire wa kisiasa kikimererwa mata ni mubunge wa Ekuru Susan Mwindu na wa Maara Kareke Mbiuki. Samuel Geshima aina ripoti ii. Gwa kagita, mubunge wa gicigo ya Chuka Igamba Ng'ombe, Patrick Munene, aigitwe atakwariria ciaca cia giti kia ugavana, mwanka ntugu ya igoro kiathoni gia kubangira kiroto kia nthiguru ya Kenya kia mwanka wa 2030, kiria kiraruthiritwe University ya Chuka. Mugeni wa gitijo ari minista wa ukaria, Professor Kithure Kindiki, aria kiri miario yake Munene aronanirie kwendekithia mubunge wa gicigo kia Tharaka Gitonga Murugara ajukia giti kia ugavana gukurukira kithurano kia mwanka wa 2027. Munene ura ari mwene mucii nwe arapejaga atongoria kanya ga kwaria, akithokia MP Murugara na aramucokeria nkatho nuntu bwa kwigua ari mucemanioni uju, untu buria Munene augite ikionaniria ati GG na kumenya wira ira iri mbere yake rira akajukia utongoria bwa kaunti. So nataka tukaribishe mheshimiwa rafiki yangu Bwana Gitonga Murugara, na Gitonga pia ni kushukuru. Najua Gitonga anajitayarisha kukuwa gavana, so hii mipango ikipangwa lazima akuwe karibu. Ni vizuri Gitonga, unakuwa unasikia. Usikuje kusema hiyo ilipangwa wapi. Asante sana, karibu Bwana Jeje. Munene nacokeretie rwaria rwa muthemba gwa ta uju akijukia kameme kuuma kiri Gitonga nyuma yake kurikia kwaria, untu buria bukwonania ati ruru irwaria arabanganitie bwega rwigwika. Thank you, Patrick. I hope I've not taken too long, but that's what I had to say. Thank you. No, nimekuongezea dakika 2 ili utetee hiyo formula ya resource allocation, kwa sababu naona wewe ushaniacha bunge, ushaenda Council of Governors. Kulingana hata vile hiyo inakusumbua, naona you have already moved. Kuringana na Kanyoni Muntu, ngwataniro ino iririgirwo gutethia MP Munene gucwa giti kia mukariri giti wa kiama kia UDA wa kaunti kiri kithurano kiria ikarutha ruarua, noe MCA Njeru Ing'ara akiendaga giti kia mwandiki munene wa kaunti, ara nabo Munene na MCA athingati bake bakagwata mbaru Gitonga kiri gucwa giti kia ugavana kithuranoni kia mwanka wa 2027. Ii ngwataniro iria ikwonekana kuringa njeki MP Murugara gukurukira mpongeri ya MCA ba gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, tabo Anita Karimi Mbae, Njeru Ing'ara na MCA Kithinji Savea, uria mbereni arairigagirwa kwigua ari munini wa umwe wa baria baukandanira giti giki kia ugavana na Gitonga. Agu mbereni, MCA baba bathatu ibaigwikite bakijiitia kuthingata itagaria rionthe ria giciaca riria MP Munene akajukia. Gitonga nwe agikumagiria uthingati bwa MCA bonthe batano ba gicigo bunge kia Tharaka. Nontu nyingi naugire Pato auga right, ni right. Ii, na nagia thina mono na muntu ungi nontu akuga Pato ambira ni right, ni right. Nditikira kuguka, nditikira kuguka ambira right, ni right. Nigo muntu uria bukambona nwe, ni Reverend ndomba Ngai mono. Na maitu ithia nkamwira ndombere tukendelea kuromba. Kenda menya baba bena kibali, ntikathingate mwindu. Nthingate baba bena baria bekina kibali, uthingatite muntu wina kibali. Wambona na muntu nthingatanite nwe, umenya na kibali. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitagwa Samuel Gaishima. Akari kuuma nteere mwanya cia Maara ni bakutheta niuntu bwa wasia witi na mbere nteere iu. Akari baa ni bakuriara ni nontu baria baere kura na babetikitie batiumbite kubaingiria mantu jau jaria babekire kaita ka campaign. Bwite guthuka kwa barabara na wasi stima ni imwe cia mathina jaria bakunilite metho kaitene ka. Nende ni barombete MCA, bunge na kinya ngavana Muthomi Njuki kubarikana kaitene ka. Martin Mwambi na riboti ii. Akari ba matura mwanya mwanya kiri gicigo mbunge kia Mara bariuga bo ibatiganirue, batiganirue kiuthi na mbere kuuma bakuthurana. Gututi mbiji mbitagwa wa Njomba, lakini ni turite thina. Thaa ino kwigua nkiaria uu, thimu itina mwanki, ni thimu ciegana bumba kuringa bukegua ikirira. Reka nkurie atiri, twarurire Kareke na bagakuota, batururira mbi njira. Kiarire bu? Nontu tiu riu kura cietu, tutimunenkera kairi. Kuringana na akari baba bariuga thina nyingi cia kwao ciaumania na mabarabara, kuthi macibitari kana nkinya kwira into biao thokoni butuikite untu bubumo, kiugo gutuika barabara ciao itigukurukika. Ndikuria atiri, mheshimiwa Gakuota, twakurirwe tura ugatwinjira njira, ugatwinjira njira thaa ino. Njira irinjwa ni muntu biene wengwa na mbeca ciae. Turikuria atiri mheshimiwa, thaa ino muntu ona e murito tontu thaa ino ndi murito. Nya na ntiumba gwitia na njira iu ya Kathangani. Niu gintu kiria kinduritie ni gutuika ati atongoria baba twathurire twaumaga nyomba 6 exactly mbere ya morning glory twoya. Tuthiite kuthura atongoria bariku ii? Baba, niu ka ndamakire mono mweri wa 9 ndari murito, ndathiite kuria Magutuni District Hospital level 5. Tibu, niu ndakamatirwe na mugongo, tene ndi mwajie ni nguturwa ni mugongo, indi mbikiritwe gituro. Barabara o buria bakire Putin Bridge itarorondekwa, ka tukuria atiri, twerirwe ni mweri wa 8, mweri wa 8 akinya, ruuji kuraura, tutiona kuunira. Muntu no arira akaruta nguo na iratu. Baria twerigirite tukwona njira ya gwika atia, ya kurija twi bakamate na bikibiki. Bakiongera ria kairi bariuga runtu rwigie stima, matura makwao maturagia mwindu. Baingi bao bagituraga kumenamenia kiugo gutiithiritwe kuri na stima na batikumba kwibikira. Ni twathuranire, twathurire MCA, na twathura ngavana na MP na senate wetu. After tukurikia na kuthurana, kwina makosa mamwe mbonete manene mono, nontu irata riri. Ruuji nau gwetu ni atutegire, ni atwirire, ni atwikire ruuji Kareke, ni kanda aturiagira, na ruuji ruu no ti twiriagira. Kuumania na mama baugite ibwega kuririkanwa na atongoria bao bara baumbire kuthura kagita kathiru bagikaja kubaromba kura ria kairi. Kwogu kura cietu, kindu bakiciendaga next time, ni baturetere stima, turi twone weru. Na ndaraca ya Iriri, tutikwenda, please, ana betu tuthi kubarogotaga na aria Kadingido. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi. Uu ni tukinya muthia wa nteto cia Weru, ngucokeria nkatho nontu bwa kuthugwatanirite na uni na nkatho cia mwanya kiri baria bonthe bakinyaniritie nteto cia utuku bwa rwari, amwe na mubango jwa siasa. Muretwa mathithio kari Maureen Kirimi na Ngeto Mutembedwa, tugwatane ruyu rukiri kiri mubango jwa kugukia. Good night and God bless.